Uzaqala uzayibonisa safuna le content enyana. Indawo. Iwe siyazibuza ukuthi imoto ishukunyiswa yinto. Hello bethuna sisencoha ke sana. Crossing over to East London. Apparently this is a shortcut, so we're just like, okay, we'll try it out. So guess lava way Yama Nonanga. Obviously. Okay, Maspatale guys, 150 get to pass from here to the other side. Today is the 24th of December, so yeah. Bánh đầu ra. Có chỗ này có East London. Mà dám ở chỗ nào chung ra. Who's that now? Hai sao mới bon chúng ta na ban chốt con bài. Nè. Nè.
Abantu benu. It's too hot, guys. Like, I need aircon. Upper Amazon. Kéo dán rồi. Sao phải hết tối rồi? All is well. Là bị biết rồi bác sĩ. Abantu ba ingati post Kati yo nyan. Yes, yes. Matak. Yes, please. Yes. Yes. Awuna olethu ngaka. Balo olethu ngitanga. Inyento zinobile ba. Luvungo. Vumi. Abekhaya siyabulela. Kamagoli. Where are you? You can have your B show, you can have an I show for please. Yes, yes. Video. 32 degrees,
Officially over. Tulamtana
ngomyeni wakho. Ngomyeni wami nakho. Eyami indodana. Damiani ndosaze ndote. Damiani. Soze ndote zakwenyila. Soze ndote zakwenyila. Soze ndote zakwenyila. Soze ndote zakwenyila. Namupetwa. Soze ndote zakwenyila. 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 Kami kepi apa? Ayah dicukunsi di muda sekali nak go. Babonile dicukunsi. Naku yanikwaza ngobabu. Rwanda uzubamte. Hey! Dimlo apa? Andiyazi bayibonile kodwa yini? Not land. Olungayo awuzuthi apha uselibhutala futhi uyibona kanti uselikhasini xa kuphele ibhutala futhi uselikhasini zulela kula ndawo ewe bambelela yona i-valentines yishort yomntu wonke abanye abantu athi nixapha siyasithiyo Twingering. Oh my gosh, this girl. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my gosh. Yes. Yes. After all, computers crash, people die, relationships fall apart. The best we can do is breathe and reboot. There must have been an angel by my side. Hey,
Kati Vito Kesan. Yes, baby. Yes, boss. Recording. It's not recording. Best friends. You know the best friends ni. Alunas. Isn't it life? Why bas bana best friends in life? Best friend. Ban. Oh, sorry again. Salam alaikum. That's my stuff. Yes, if I bought it, please don't touch. Oh, she's looking my messed up signs. Could you walk and touch at the same time? And it's my name that's on that tag. Food in the bag, let me call you a cab. Say hello. Joblicate. Uthe sibuye nje. Besingabuyi kuthiwa wena. Besisaya eMonti thina. Sathi siya nomamzobe besithi hayi hlala friends.
Serious. Good morning, guys. Good morning, update Shem. Today is the 30th of December 2024. Sun. It's in the morning. Izolo besitya inyama yenkomo besiphiwe friend kamama. Me, my mom, and Unanga okwesiquqa a bathroom. And ngesana today I'm supposed to be going to emgidini wasekhaya eMount Fletcher koRhadebe. So denza isidudu ngoku. I'm not gonna eat inyama yapha ngaphakathi, never, not in the state. By then ke ndizama ukwenza isidudu so that izawukhona into ezawubamba kubone, izawukhona into ezawubamba. But uthe utata sizohamba ngoku sihamba phaa ko-11. So mama ayine na guys, ndiyonqena nyhani uayina. Yho, ndiyayenza enye into yabo, ndipheke isidudu uayina. Yo. I only do it when I have to, like literally when I have to. So yeah, I've been traveling, by the way, throughout the Eastern Cape. You'd see in my vlogs. Ngiqale ke eBizana Wild Coast, then ndaya kuCentane, qale Macibe kwaMakazi, then saya kuKhantolo kulo mama, and then sahamba ke saya East London, then sahamba ke saya eQonce Bishop. There was umgidi besu-attenda wakulo xaxa there. Oh, bekumandi phofu naCentane sayattenda the housewarming auntie wam, but she decided ukubana because kungekagqitywa uzayimove, we'll just have a braai. Yeah, we'll just have a braai. It was her birthday, and then ke ngoku earlier in the day there was also event family. So sisa prioritize loo nto ke loo event family. Emagqirheni emagqirheni bekhona umgidi, so sisaya ke kulo mgidi lowo. So yeah, that's just an update of my whereabouts. But you would have seen in the videos. I'll try and have some captions. I'll try to have a voice over on some of them, but it's not going to be all of them. But yeah, I'm still enjoying my December. And because Joburg, it probably will be just after the New Year. I'm climbing a second. I'm thinking that, I'm trying to do is to I'm trying to make it. Yabo, ngamanzi abandayo ke la. Ngamanzi abandayo. Abilileyo nanga. Then ndizawufaka amanzi abandayo apha nemilimili, then mix it together. Ba ufuna isidudu sakho sibe smooth, but ke you keep stirring. Sanibona isibasaba njani. Usingandiphoxa isidudu. Mixture yakho kufuneka ibe nje, yabo, be smooth, ne? Smooth. And then lo mixture uzayifaka phaa kula manzi wakhalulayo. Ke ndifuna isusa kuqala because uba ikhe yaboila on me izandilimaza. Okay,
So, uyayifaka phaa. Yebo. And just keep stirring. Keep stirring, keep stirring. Then you can say, that's what the stove some looks like for. But I'm gonna keep stirring. Oh, Dover. Man, guys. So, okay, I've got still some here. And here I just keep stirring until the peanut butter color uku ubabhabli okanye ubila. Yabo. Asikomanzi kakhulu nesisijuju. Understand isijuju esimanzi kakhulu. But sawubona xa sesidibanisa andifuni ipapa kaloku. Ndifuna isijuju. Yesu. Santo zapho undiyeke mama. Mama, ukaphatha. Athi yawa la ngqogo nombulelo. Uzagogo. Lo mntana kasicelo. Uyithatha mntu kagogo nombulelo. Uvela so kanjani? Yabona ukuthi uthanda ukuthi wayeba ngangena pha. Unyana kasicelo ke. After it until it vanished and shout, Uze, usiphathela amasweet nama-chips ne-guava juice, va? Bring us sweets, chips and guava juice. If we wanted to see more cars, we would have to make our way towards the N2 or the road leading to Ndabankulu. Back then, this road was not tarred and cars driving at speed would leave plumes of dust in their wake. We used to stand or sit by the side of the road looking after cattle or sheep, making sure that they did not cross the road and get run over by Or is it on stage? Landas. Oh no, no, I walk here. So what I funa mhlambe nemoto kakhulu emdala. Ngifuna uyicacisa ke wakhiwa zavula ingqondo. Ngifuna uyicacisa into yoba utata uqala kwakhe ukugula impilo yakhe ingabinhle. Umhla kuyosiyo akhiwe lesiwe entabeni amadlozi. Yamnetha imvula utata yonke la 14 hours waqala ngomeni ungaphili. Wakhupha esibhedlela wade. Kodwa wayefuna ukufezekisa isicelo sakhe sokuba abelukise abazukulu. Wathi kutata xa ehamba wathi for whatever reason ke kwanyanzeleka uba apha ekhaya kushiyeka indoda endini kuphela. Nomkhulu wendandijonge kuyo uNkosini wasishiya. Utata ke wasishiya nexanduva loba ezi zinto akangazenzanga zesizenze. Uthi ke omnye umfo wakwavusana endandiphangela naye wathi uziqonde ke kade xa uqala utshabalala into yoba uqale kuphele ezi zinto zizenzelanga. Ubushiwe ngazo uzazi uba impatalo yakho iqalile. Xa unikwe isihlambo esinesithende qiniseka into yoba isoli kule place. Ukuba utatakho ebeshiye
Ake ngiyoshaya ecane kwesithanda sami. Kudala le ndikhumbula. Vodacom. Vodacom. Chama. Umuntu indlela amakaphile ngayo uyazikhethela. Vodacom. Niyandiphi? Vodacom. Khona abantu Usayikwenda mfala lethu. Umalume wakho. Umhlangabezi. Yo umntanami. Yeah. Uthi mtshana. Denga nathi ball pen. Nasi 100 rand. Back to school. Hooray, back to school. Nebo. Ube apha wafatasira. Uthi naye. Nali kulle rand. Ikhulu yena imama ngathi nganthobi nje. Hayi nakhabe. Uthe ulale wedwa ngoku sewuthe intombi zitheni. Hayi. Because antithi. Oh, wathamjelwa inhloko umntana omntakwethu. Angaze ndisiphihle ngidaniwe. Vodacom ndo. Bahambe principal ngoku. Yeah, abantu besikolo bahambe principal zesikolo nabantwana basi. No, ufuthi mo. Ngoba bengingafuthanga kangibone wena ufuthi. Sisi sami sifuthi. Vodacom. Sakubekele zezinyawo. Ngipedama. Ungafuna solomzulu unqabuza. Kokuna. Yena unqabuza yena. Mina unganqabuza. Mina wegama lokunqabuza. Kabuza kanjani? Hayi bakho. Asonibamba nokanje. Naba abantu bathandayo banqabuza. Hayi
sinabo abantu abathandayo banqabuza intoni because lapho ngathi uyandithetha ngoku kaloku ndikuxelele uba kutheni so ungathi uyandithanda uthe wena hayi mntana kasicelo ndithi ndathi kagobendiphage bendizakunqabuza thina awukhange ungqabuze yona kutheni xa efika umnqabuzela phezulu unganqabuzanga hayi ke gogo umbuzo ubuhlungu ke ngoku ndiyaqhuzula suka wewe nanku ubangani nanku omnye umntu ondithandayo nanku ubangani yambona ke uzondikala ufuna into ezimnandi kunjani kodwa mashini alright yazi sham kuguga ke qha bathenala wayizayo ngoku yazi uba bendicinda ndisithi ngeseptemba izaya yombona eko zabetha hayi yabona ngoseptemba on the 22nd ndandigqibela iminyaka e-9 yena hayi wena 86 susa ungalingqela andizalwanga nguwe ndixelela iminyaka yam endandiyixelele umama notata una-86 uvelaphi ndiyena ungathi unesibhedlela ndixelela iminyaka yam udisa iminyaka yam wawungekaveli wena ukuvela kwam uyithatha kwiminyaka yam ndikuxelela kaloku ndiyayazi ucapuwa una-90 kagogo umbuzo kuthiwa kusondela hayi nkotsiwe nam ndibungona ndithedama nawe uyavakalelwa
Khuphuka lapha Ndlovu! Ole mwazakho. Size kwinto yesintu. Ayina Eloyi. Unawo kaloku nguye babekhusele phaa entabeni. Kanti nomsindo kule nto endithethayo. Kanti nomsindo kule nto endithethayo. Nomsindo yini? Sizawungcama ke kanti. Sungcama tu ugogo umuntu. Nakuquleka. Kubiza 5,000. Imali komnomle 5,000. Komnomle bathi mlasa phansi. Andiva imali engakho nyikumntu. Bathi imali ngokumntu. Imali engakho. Hayi ndiyaqala ukuyiba. Imali engakho. Ithiwa nje umntu ongakamayisebenzi. Uzokuthatha uhambe uyondivakatshela kwelaa cala uzafaka phaa eDurban. Hayi lolo, hayi mntakato ungalingi undixelele ngaloo ndivuva epleyinini usathane ohamba phezulu phana akho sathane umgwaqo wakhe uphi ndiyazi umgwaqo wakhe ungamazi owona mgwaqo wakho ngokukhona phaa phezulu. Hayi zange ndiyawubona uphi lo mgwaqo kaloku awuzubo bayawubona abantu abadrayiva kuyo bahamba kuyo baflayavuma ndizaqabela into endingayiboni nomgwaqo wayo awuzoyazi noba iyaphi ngaba sendikufakile sopha phezulu ngake ndiyivume hayi ndiqabele ndingayintonazi nomgwaqo wayo ubani iminqweno yam uba ndikuqabelise goma ndibuza nomzana iyaphi ke ngoku andiboni namgweka apha izahambajobhek yokuhlalisa phantsi phaa uhambe iinyawo zakho lo mntana uyandikhathathetha ndithelele inyani wena umhlobo wakho ndibonile namanzaye ndawubona umgwaqo wayo ya uyabona ke uyayicabela kanjani ucibi ihamba kanjani kufuneka phambili asikafike So ndizochaja, my phone is on 3%. It's about to go down. Okay, ndiyambona sizapha emotweni ndime phaa ndiyonqena nokwazi molo Njani? ndiphelile hle mntinkulini ndiyabona mawuza emotweni ndicinga ukhwaza tata kuvuliwe bobo nqona ulikhwaza ukhwaza rhadeni tomkhulu ute uleto wakho umakoti xa ifike umakoti unantsile apha hayi ezethu babini ke zezethu asibonanga nabanye abantu hayi ndizathuma abantwana bam uba bayozibeka tamncinci awufuna ufota masifota zeka kubani lo danisile lo benzithi kuwe
nani nguyedwa ifikile ifemeli enantsene ebhayi uDabs lo ngathi nimbiza Dabs noba into yokuba kona ngoma i-cousin nansiya yami cousin sister kodwa ke engumtshemi sename i-cousin lethu umama ke untatu bawo qona senza ukuthi akwazi into ezena ntsiya ndiyazi noba ndifanele simbiza nto mzala ntoni hayi nina nombiza mzala ingandimi ungambiza mzala hayi yabona vele ibe nintsi ke tata singabi sayazi ke nathi welcome to Matats into yabo bayayenza into yabo eMatats hayi lo lile siba sendlini ngalamaxesha wasiphumi ngaphandle hayi inhlelo town yona shem i-clean noba clean nathi into engichazela Matats Matats clean kakhulu khona amapolisi kangimbeke into abaphansi kodwa ngathi focus kwabavela edolophini but